Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта быһаарыахха сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүн мин биэриим ыалдьыта Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, киинэ режиссера, сценариһа Татьяна Егоровна Эверстова. Татьяна Егоровна, ыҥырыыбылынан студия кэлбиккэр махтанабын. Уонна дьэ бу эн бэлиэ хааскын көрсө наһаа үчүгдүк истинник иһирэхтик кэпсэтиэххэ диэн ыҥырдаан буолуохтун. Махтал. Кэпсэтэргэ бэлэммин диэххэ. Эн бу билигин аҕай эттиҥ дии, бу саха телевидениетигэр уһуллубатаҕым ыраатта диэн. Да, алтыһыл буолла быһыылаах. Ити дии. Аҕаннын. Сэ, буну то көрөөччүлэрин даҕаннахтара. Онон дьэ баһаалыста кэпсээ. Ханна хүтэ ырыттыҥ ол алтыһыл тухары? Тон үлэ-хамнас син кыра-кыралаан барар. Оннук наһаа улаханнык өрө таппатым быһыылаах тугу даҕаны. Ол иһин туох кыра-кыралаан диэбит курдук. Киинэ буоллаҕына били киинэ хайдах диэтэххэ киинэ били элбэх ресурстаах айанар буоллахына уһуллар буоллаа дии. Ону билигин сааһыран истэх аайы киһи ресурсата дьаҕайыр буоллаа дии. Энергиян да аччыыр, хаччыҥ да аччыыр диэбит курдук да. Команда булунарга ыарахан тоҕо этэргин билигин киинэн аһа элбэх бум буолла биһиэхэ. Киинэн аһа элбэх уһуллар сайын аайы. Инньэ гынан туох үлэһит игин тиийбэт игин диэбит курдук ыллаа дии. А так идея куруутун баар. Идея олох бэйэбиттэн маннык бычыалыйан таххар диэбит курдук таххыан баҕарар. Ону булан ити ханыырбар буоллаан туох дии саныыбын. Баҕар туох эрэ искусство өттүгэр барыахпын санаан эрэбин. Инньэ гынан быйыл дэлби быыстапкалары иҥин оҥороору сылдьабын. Бэлэмнэнэ сылдьабын. Туох быыстапкалар, хартыына быыстапкалар иҥин эбитэр? Отон Эбитэр бу хаха эмиэ оҥоһуктара. Хуох өҥ саха культуратыгар иин диэни тэрийиэхпин баҕарабын. Аха выставка. Онно буолааны киинэбинтэн эмиэ выставка баҕарабын. Киинэм выставкатын хөп баччааҥылы тугу үлэлээн кэлбит. Туора кыра маны кэрчигим курдук буолар. Буллаа дии бу. Ол иһин бу маныаха тугу гыммыппын көрдөрөөрүҥ Онтон дьэ иннибэр элбэх былаан элбэх. Аннык. Чоол туһунан биһи саа-сааһынан кэпсэтиэхпит. Онуоха диэри чыкыратык бэйэҕин билиһинэр түс сөп да. Эн оттон бу уйгу сирэ Уус Алдантан төрүттээххин да? Да, Уус Алдантан төрүттээхпин. Майаҕаска төрөөбүтүм, Бороҕоҥҥо да олоро сылдьыбытым, онтон киирэн манна үөрэнэ сылдьан кэргэн тахсыбытым, икки оҕоломмутум, кыргыттар. Хаандыга көһөн олоро сылдьыбыппыт, нуучча дойдута буолан ыарахан этэ олорорго. Онно элбэх туора көрүдьүөстэрим баалларын онно мин ханыахпар туох киинэбэр эмиэ көрдөрүөм дии саныыбын кэнники хаһыс эрэ түһүмэххэ. Туох эбиппин уопсайынан үс сыл буола-буола туор итэһэ кэйэрин курдук ханна эрэ көһүөхпүн наада буолар эбит. Олорор сиргин уларытыаххын баҕарар. Олорор сирбин уларытыахпын баҕаран кэлэбин. Бастакы сылга хайдах адаптация буолар эбит. Иккис сылга туора ну маннык гынабын, үлэлиибин, хамсыыбын. Үһүс күҥҥэ туора маннык тиийбэт курдук буолар. Ол иһин эбэһээт көһүөхпүн баҕарабын, инньэ гынан эрбин даан. Көһүөххэ да көһүөххэ диэбин. Сырыы аайы кини бэлэмэ суох буолар этэ. Бороҕоҥҥо олорон били дүпсээҕэ таххан булчут быһыытынан наар онно бултуон, онно туора туттуон иһин баҕарар этэ бултуур сириҥин сөп. Ону мин көһүөххэ да көһүөххэ диэмин тоҕо эрэ наар туох диэки барыахпын баҕардым. Мирнэй иһин диэки ол саҕана сөп. Ону аҕата утарбыта. Аҕата туох диэбитэ, Мирнэй опаһынай баай. Бин киһим онно тиэмэ киһили хиллибат диэбитэ. Онон иһин биир онто конфликка киирэ хайыа. Онон чэ атыырга барыҥ диэбитэ. Дальстрой ким хаандыга онно көһүҥ диэн буолбута. Инигин онно көһөн үс сыл үс сылбытын олорон иһэн эмиэ тохтот тээкэйэн киирэн баран эмиэ аны туран туохха көһөн кэллэҕим куоракка. Онно куоракка көһөн кэлэммин дьэ эмиэ олохсуйан хайаан үчүбэт олорон баран аны туохха көһүөхпүн баҕардым Москваҕа. Онтон Якутскайга үчүбэт үлэлээн олорбуппут, хайаабыппыт сөп. Онтон буоллаҕына туох этэ ол хаҕанааҕы туох хаччы тиийбэт тоҕуһун сыллаар дии барыта ол иһин туох үлэ барыта туохха буолар курдук этэ Москваҕа. Хайдары үлэ үөһүгэр сылдьаппын наһаа баҕарабын. Онон Москвалыахха диэн аны Москваҕа. Эми баҕарбат этэ тоҕо этэргин кини эмиэ дойдутуттан арахсыан баҕарбат этэ. Чэ олох көһүөххэ да көһүөххэ диэн көспүппүт. Ону оҕолорум как раз үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ МГУга үөрэттэриэхпин баҕарар этим. Тоҕо этэрим эрим бэйэтэ МГУну МГУга эмиэ туттарса сатаан кайан киирбэтэҕэ үһү. Туох эрэ сылтаҕынан били туохтарын ылбатахтара дөкүмүөннэрин. Инньэ гынан онно тиийэн хата бэйэм үөрэҕи бүтэрбитим. Туох экономическайы, Плехановы. Онтон буоллаҕына дьэ бүтэрэн бараммын үлэлээбитим. Аналитик туох фондовай рынок оннук маннык. Олох атын айга буоллаа дии. Ол дьоммун арай дьэ где-то 98-ка эһэм өлөр. Онтон били эһэлээх били сиэн оҕо олох атын буола сананаргар дии. Онтон буола санаатым хайдары итэҕэстэнним курдук. Инньэ гынан дьэ хайдар духовно туор тирэх көрдөөн киирэн бардым. Онто аҕам тирэх, эһэм тирэх этэ. Эрим атын өттүгэр эмиэ тирэх, только була хайдар духовно хайдар бэйэм тирэх тирэҕим хоһурда этэ. Онтон как раз 18 сыл ыныр улахан кризис буолла, онтон 2001-гэ ити туора эмиэ улахан кризис буолла мировой де. Били башнялары кэлэн түстүлэр хайаатылар. Онно туора ынырыктаахай дьиктиба уларыы боллум мен. Онтон духовно арыллан киирэн бардым. Духовно арыллааһын диэн то сахаларга бар дии, второй, нууччаларга второе рождение дииллэрэ буолуо да. Внутренний голос дииллэрэ буолуо. Этитиэн баҕарар ис куолас үөскээтэ диэбит курдук. Инньэ гынан дьэ аны айымньылаах үлэлэрим саҕаланнылар диэбит курдук. Ону маны ыллыахпын, суруйуохпун, саҥарыахпын ис-испиттэн баҕаран кэллим олох. Инньэ гынан туохпар экономическайбар параллельно үлэлии иһиллэбин, онтон аналитикабын иһин биир оҥоробун буоллаа дии. Бэйэм оннук характердаахпын. Барыны бары анализтыыр хайыыр. Ону оҥоро сылдьаммын ол творческай үлэлэрбин оҥоробун хайыыбын. Оччотугар Клип бөҕөнү уһуллум. Тута ото киинэҕэ көстүн да улаата? Хоо, бастаан ол тэттик киинэлэргэ клип кэнниттэн тэттик киинэлэргэ били ыллаатым. Ол ыллаабытым кэннэ буоллаҕына бастаан духовнай ырыаларбын ыллыыр этим. Хадара диэн маннык туга суох арыз миэрэ суох диэбит да ырыалар. Ону буоллаҕына хадара ырыа буоллан барыта биир ритмнаах буоллаа дии. Инньэ гынан ритмнаах эҥиннээх онон сатаан ыллаабакка дьэрби үөрэнним хайаатым онно ыллаатым. Ол ыллаабыппар аны видеоряд наада буолла. Инньэ гынан аны туох клип уһуллум. Ол да гынаммын хас да түөрт эҥин клип уһуллум быһылаах дии. Уһулан бараммын дьэ туохха арба Онно туохтар бүтэрэн кэллилэр, Санкт-Петербургдар. Бүтэрэн кэлэр сыллара диплом суруйа сылдьаллар эбит. Инньэ гынан дипломнай киинэ гына уһулбуттар. Инньэ гынан ол дипломнай киинэлэри көрөн иҥнээн бараммын туох кэллэ. Хайа ынырык да үчүгэй Таҥара диэн Эдуард Новиков киинэтин көрөн барам. Наһаа да үчүгэй маннык өссө маннык этиниэххэ сөп эбит ис куоласкынан да. Холобура инники били ырыаҥнар айымньынан буолла ким эрэ айымньытын ыллыыгын иҥин диэ буолла дьэ. Оттон манна буллаанан наһаа үчүгэйдик холобура киһи туору толкуйдуон сөп эбит диэммин били баҕам элбэх буолла испэр. Чэ, диэн бараммын алаас киинэни уһуллум, алаас диэн. Онтуойбун билигин тэҥнээн көрдөхпүнэ буоллаҕына ити иранскай режиссер Киаростами киинэтин курдук эбит. 19 сыллаахха кини фестивалыгар сылдьан баран көрбүппэр барыта били маннык туох медитативнай курдук барыта бытаардан киинэ Инньэ гынан көрөргө билбэтим наар били кэрэни кэрэхсии уна хоһуйа кэлбит киһи курдук буоллаам дии инньэ гынан ону наар көрдөрдүм хайаатым онно как раз сиэннэрим иҥин кэллилэр онно кинилэри иҥин ыталаам истим онно кинилэри дэлби уһуллум онтон буллаҕына дьэ улахан били үлэбэр киирдим таҥхатыыта диэн ынырыктаах ол булу били эмиэ маннык олорон эрэн толкуйдааһын или маннык буолбатах оло ис искиттэн кэлбитэ туора этитэр курдук хэп. Инньэ гынан били кыайан олох утуйбат, аһаабат, хайаабат буолан хаалбытым. Наар ону оҥорбут киһи диэн онтон дьэ оҥорор кыахтанан бараммын били кимниин наһаа Кеша кимниин Амосовтыын оператор улаҕана кини кинематографистар тойоннорун инди Кинилиин олороммут чэдэлби кэпсэтэр, хайыыр этибит, хайдах гынабыт, тугунабыт диэн дьэ. Онтон чэ 10 күн иһигэр уһулан бүттүбүт. Токо булан уһулан кэлбитим кэннэ оҕолорум мама эн сиэкилээ көрүммүтүҥ да бэйэҕин диэтилэр. Наһаа ынырык көрөйдаахпын олох. Потому что били барыта бу холор эһиэхэ үчүгэй баайы ким эрэ уһулар, ким эрэ тугу эрэ гынар. Кэлэн бу олордуҥ миигин кытта кэпсэтэҕин иҥин дии. Миэхэ кэлэммин маннык уһулааччы эрэ киһи эбитим буолла, это режиссер кыт. Эн инник тутун, маннык тутун дии олорорум бу наһаа үчүгэй дии. Барытын бэйэм тэрийиэхпин наада. Бэйэм сценарий суруйуохпун наада, бэйэм команда мунньунуохпун наада, бэйэм артыыстары кастинныахпын наада. Бу киһи бэйэтин идеятын оҥорор буоллаҕына, туох эбит ким да атын. Бу үлэҕэ улахана эппиэттээбэттэр. Барыта бэйэҕиттэн Эн тутулуктаах. бэйэҕиттэн тутулуктаах. Иннигана сандыгар наһаа улахан груз. Күҥҥэ даже холоро туохпут уубут бүтэн хааллаҕантан ылыбыт диэҥҥэ мин боппуруоһуну быһаарыахтаахпын. Бытархай туохтар эмиэ быһаараҕын. Да, суопар арыгылаан кэлбэтэх олоро диэн курдук ти. Ону эмиэ эн быһаарыахтааххын диэбит курдук. Бары кыһалҕаны барытын мин быһаарыахтаахпын. Иннигана киинэбин көрө олоруом да дии, барытын быһаарса олоробун. Эбиэт вовремя булуохтаах да, команданы барытын тэҥҥэ аһатан, тэҥҥэ дьиһэдьэн, тиийэн, аҕалан, оннук диэбит курдук. Иннигынан ыарахаттардаах этэ. Те ол да буоллар Уһулан хайаан бүппүтүм токо биһи булаһын таһаамый тугум хомойорум диэн туохпут ол аҕана технологиябыт үчүгэйэ суох буолла дии. Онтон киинэбитигэр киирэбит диэн буолла. Чэ өттө бу уже оттон икки киинэни уһуллум тэттиги. Аны ол сылдьаммын буоллаҕына кимҥэ Канныга ол тэттик киинэбин көрдөрө барабын. Канныга иккитэ сылдьыбытым, иккис барыыбар буоллаҕына туохтар эмиэ така гость ыҥырбыттара, онно эмиэ тиийэммин ол Оччону бу холобур туох диэн номинацияҕа диэн буолбатах да? Ох, номинацияҕа диэн буолбатах. Отон нукка баҕа санаа баары булу диһин би ханнык халлаат генерал булуон баҕарбаты Ээ, диэн что-то баар да буоллаҕына миэнэ туох буолла диэн билин хэбискэй кэми көрдөрөбүн дии. Хэбискэй кэми көрдөрөр буоламмын отборщиктар хайдара интэриэһиргээбэт. Били Ленин көстөр, нуучча халлааттара кыайа сылдьаллар. Күндү көрөөччүлэрбит Татьяна Егоровнаттан биллэр киинэлэрин холобур «Его дочь» диэн киинэтин бука көрбүт буолуохтаахыт мана ааһан өссө бу киинэ федеральный каналга кытары көстүбүтэ культура каналыгар да культура каналга көстүбүтэ замыкание диэн киинэн инне аха ити наһаа үчүгэй ити эн бэйэн эппитин курдук хэбиэскэ кэми көрдөрөҕүн дии эн бэйэҥ баҕа санааҥ ити эн бэйэҥ тиэмэҥ да тугуйт Уопсайынан мин бэйэм олохпунан сөп тугу көрдөрөөрү гынабын бириэмэни ааспыт бириэмэни көрдөрөөрү гыммытым сөп били Кэнниин хайыһан көрдөххүнэ, били барыта память курдук тиһиллэ иһиллэр дии киһи туохтара өйдөбүнньүктэрэ. Ону саамай үчүгэй или саамай куһаҕан хаалар дии. Ону били барытын маннык ылҕаан ыламмын үчүгэйдик туохтааммын оҥороммун киин оҥоро сылдьабын сөп. Ону бу биирдэ биир киновед көрөм истэн баран интервьюбун истэн баран сөп блин оннук оҥороору гынабын диэбитим да аҕа уон сыллар хаҥалара тоҕуон сыллар дии аҕа уон сыллар хаҥалара оттолоро бүтэһиктэрэ диэбит тоҕуон сыллар республика тутааһына эҥин оннук маннык диэбиппэр эппитэ а эн в поисках утраченного времени Марсель Прус курдук оҥорор эбиккин диэбитэ һэ ону буоллаҕына Марсель Прус кэнэн интэриэһинэй баай дии холобура кини төннөн кэлэн биир бириэмэни көрөр, онтон булана атын тугу эрэ эмиэ төннөн кэлэн көрөр, ол аайы сырыы аайы били киһи бэйэтэ уларыйар буоллаа дии. Ол иһин буола бу туохха ситуацияҕа эмиэ сыһыаныҥ эмиэ уларыйар. Мин була холобура ханнык эрэ кэмҥэ ол ытаабыт, хайа кыыһырбыт, куһаҕан туохтаабыт туоххун оннооҕу сразу оннук курдук буолар да. Онтон орто ааскар эйигин кэлэн көрбүтүҥ буолан, онтон ничего бырастыы гыммыккын, онтон билигин була ханыгын, оо дьэ оннук буолбута да үчүгэй эбит диэбит курдук да. Оннук буолбатаа олор мин эһиги иннигитинэ маннык олорбоппун диэбит курдук. Ол иһин була били туох реверсти төннөн көрөөһүн да төннөн көрөөһүн төннөн көрөөһүн төннөн көрөөһүн ону было бэйэм туохпуна историябынан история Якутии диэбит курдук кэпсээри ыммытым саха сирин историятын оччотооҕу бу новейшая историятын диэбит курдук да кэпсээри ыммытым ол иһин итинник көрдөрө сатаабытым холобура Амен киинилэргэр холобур ити аҕа оруола наһаа суолталаах. Бастыы да киинэҕэр, иккис да киинэҕэр куруук аҕа Аха. Ити монголлар этэллэр дии, аҕата оҕоттон сэрэниҥ диэбит курдук да, аҕата оҕон иһин халлаан киниэхэ аҕа буолар диэбит курдук. Ону миэхэ кырадахпына булана ким эрэ эппит быһалаах аҕаҥ ону халлааҥҥа барбыта диэн. Ол иһин кырадахпына наа халлааны кытта кэпсэтэбин. Аҕам онно баар дии санаатым. Ол эн аҕата оҕолааппытыҥ? Мин төрүөм иннинэ өлбүтэ аҕам. Ол иһин наар били аҕабар диэн били ытаатаххына хайаатаххына хомойдоххуна иһин апеллируйдуур киһиҥ аҕаҥ буолар буоллаа дии. Ол иһин киниэхэ наар тохтуубун. Ону аҕар уола суолтата улахан баайы уонна буоллаҕына мин ти бастакы сценарийбын пастух пастушок диэн ааттаабытым. Ити били наар туохтуубун үүрээччи иҥинээччи диэбит курдук сэ. Ол оннук оҥорооругуммутум ону булана кинематографистарга манна көрдөрбүтүм туохтарга ити Мосфильмнарга иҥ көрдөрө сылдьыбытым ону Бородянскай диэн известный баа туох баар дии сценарист ол көрөн баран аһаа үчүгэй диэбит этэ. Тоҕоттон эн кини кыыһа буоллаххына если его дочь почему так не называешь диэбиттэрэ. Хэ, ону мөппүтэ. Нет, это слишком громко диэбитим. Хэ? Онон пусть пастух диэбитим. Так пастухом кто был? Иисус Христос был диэбиттэрэ. Ага. Онон иһин биир улахан тыл диэбиттэрэ. Онон его дочь нормальный дии санааммынча его дочь диэн ааттаабытым. Онон тем более аҕам Егор диэн буоллаа дии. Егора дочь буоллаам дии, его дочь. Ол инче барта хайдара орун оннугар барсар курдук этэ. Прокатка да тахаары турдахпына дистрибьютордар 15 мүнөтөн көҕүрэтиэххэ дииллэрин. Ону хоо хотонно дьэрдьи буга таҥыннараллара, буону таптыыллара да барыта барыта кып-кыра деталларга көстөр буону хайдах таптаан, бүөбэйдээн. Ону биир билэр чүөчэм эппитэ туох диэн Ой, бастаан тип 15 мүнөтүнү көрөн баран наһаа да кушаан кыс диэн аабытым диир. Наһаа да таах куһаан кыс диэн аабытым тугу да гыммат дьиэтигэр хайаабат. Онтон кэннигэр көрбүтүм от тоттоһор да, сүөһүгэ да көмөлөһөр, дьиэҕэ да көмөлөһөр диэбиккит. Дэриэбинэ оҕотондук буолла, иһин би бардыгар кыттыһаҕын буоллаа дии. Үлэлии кудуһанаммаккын онно суох. Күнү биһиги оттон бу его дочь диэн кини кыыһа диэн этэ да хахалыы прокакка онтон замыкание төлөрүйүү хахалыы тылынан тахсыбыт киинилэр хахалыы киинилэр ону хараххыт далыгар холобур түбэһэ көрдөхүнэ хайаан да көрүҥ олус үчүгэй киинэлэр, олус үчүгэй Онно чүтүгэр Татьяна Егоровна, эн ол экономист үөрэхтэнэн бараҥын бу киинэ эйгэтигэр кэлэргэр анаан-минээн манна туора режиссер үөрэҕин үөрэммитин дуһуохту? Туох буоллаҕа дии. Барыта били этэргэ дылы. Ол аата киһи үөрэҕэ дуһук режиссер буолуон сөп эбит да киинэҕэ? Оту буолара буолуо. Билигин да режиссер буола оҕолор бары таҕыстылар дии. Ол бары үөрэхтээхтэр да. Урут били үөрэҕэ оһох киһи кыайан киирбэт этэ дии ити туох. Уонна мин был били командам үчүгэй баайта били Кешалаах туох этэ э бэйэҥ оҥор дииллэр этэ наар. Аха. Мин били хайдара оо дьэ бу чүөчэни режиссер дэммит диэхтэрэ диэн мин наар дьону туохтуһатырдым привлекайдыһатырдым ыҥыраһатырдым. Ону биир клиппар была биир уол обещайдаабыта режиссердуом диэн, ону мин кэлбитигэр дэлби кэпсээтим быһыылаах, маннык буолабыт, инник буолабыт, оннук турар, маннык турар, инник кэлэр, манна барар. Ол иһин был били кини оруолу курдук буолан буолла. Ол иһин кэлэн баран, э вообще хасыҥытыгар кэлбэтэҕэ. Бары быһа хомунаммыт съемочный группа уһулаары бараары турабыт, киһибит суох. Он дэлби эрийэ сатааппыт ылбат телефонун. Онтон ол Кеша эппитэ, чэ, бэйэҥ режиссер буол диэбит. Бүттүбүт. Онтон режиссер буолар дьон. Ол клипка. Тохлобур биһиги бу Россия киноиндустриятыгар холобур ото историятыгар буллаҕа. Дьэ дьахтар режиссердар чэ кимнээх бааллары Алла Сурикова, аха, онно биллэн турар Татьяна Леознова, уонна оттон Кира Муратова киһи ааттыын сөп дии. Эн санааҕар уопсайынан дьахтар киинэ режиссеровна эр киһи киинэ режиссера диэн син биир үлэлэригэр көстөр да уратылара. Дьахтар атыннык көрөрдүү Международный конкурска кыайбытым дии, «Восемь женщин» диэҥҥэ. Онно Авдотья Смирновалаах эҥин били Чубайс кэргэнэҥин кыттыбыта, Двигубская били кимнээх кыттыбыт. Бары били туохтар били режиссердар, актердар эҥин ити ити среда тахаллар эбэтэр бұл литератор була кимин Смирнова ди онутун Чубайс туга ресурса элбэх буолла ди онно буллана кыайбытым онно туох көрдөххө үлэлэри көрдөххө хим бир маннык туох бар дьахтар туга бар буочара бар буочара бар хеп той терген биһиэнэ бахайдара нар таптал, сылаас сыһыан, оннук диэби курдук дии. Ону көрдөөһүн диэби курдук. Даже холоро күстээх били замыкание курдук триллер курдук киинэҕэ миһин бир таар туора маннык наар дии. Онтуйбар тахса турабын диэби курдук. Эр дьон кэнэ быдан туох була экшеннаах, эҥиннээх туох буолла. Батальный сыаналар. Батальный сыаналар эҥин хөбүлүүллэрэ буолуо эҥин аха. Опсанен киинэ диэн ритм буолла дии. Темпоритм. Ону буоллаана миэнэ киинэм Бэйэм били сүрэҕим тэбиитэ бытаан тухайдах диэххэ сөп. Хайдара бытаан кинилэри сөбүлүүбүн. Сөп. Кинигэни ааҕарбар эмиэ оннук бытааннары сөбүлүүбүн. Улахан классикалар оннук тибиэлэри динамикалаахтар дии. Разу экшеннан кирэн барбаттар дии. Айылҕаны хас эмэ страницаны быһа суруйуохтара, пространствоны суруйуохтара, онтон ол геройу описывайдыахтара диэби курдук да. Ол иһин буллана туох оннукка билбэйэм ааҕа үөрэнэн хаалбыт буоламмын динамикам оннук быһалаах дии саныыбын сөп. Ону буллана били иккис киниэбэр динамикалыы сатаабытым. Экшенны сатаабытым. Ону була тугум операторым эмиэ поэт. Ким Семен Аманатов. Семен Аманатов. Инньэ гынан булана иккиэн оннук ыллыыртыбыт диэбит курдук. Ону булана наһаа үчүгэйдик кини олох бэйэтэ иһигэр эмиэ бэйэм курдук туох ритмнаах оҕо. Ону үчүгэй баатык туга камерата устар. Ону ол уһуннаҕына мин олорон эрэ мин медитация турукка киирэ аалабын. Онтон биирдэ хайа тохтуубун дуо диир. Ончо биирдэ уһуктан кэлим. Ээ тохто тохто стоп стоп ону түһэрэбин сэ. Онтон өйдөннөхпүнэ туох ити олох миэхэ өптөөх тэтимнээх оҕо. Ол иһин буоллаҕына биир киновед миэхэ эппитэ эһиги Аманатовтан үлэлээн көрөөрүҥ эрэ мин ону үлэни көрүөхпүн баҕарабын диэбитэ. Наһаа оннук били кэрэтитэр үлэ буотах буоллаа дии. Иккис үлэм наоборот хатыр экшн буолуохтаах этэ буоллаа дии триллер абразия. Это драма была дьиҥинэн. Ону буланы туох дистрибьютор триллер диэн атаабыт. Били атылаары да хайаары да. Атонук буолла. Инньэ гынан барсар курдук еттен жанрыга. Тон ордук драма. Холоро манна эмиэ били феномен да феномен диэн эппиттэригэр мин били соһуйааччына били киһи бэйэтин сыаналаабат дии киинэҕин тем более айымньыгын хайдах сыаналыаххыный ону кинилэр феномен диэн сыаналаабыттара арба туохха биэрээри гыммыппытыгар отборга биэрээри гыммыт туох ылымаары гыммыттара саха киинэтэ диэннэр ону урники наар көрө сылдьыбыттар быһыылаах ону тоҕо эрэ ылыахтарын баҕарбаттар ону буллаҕына Ылымаары гыммыт үһү олох саха киинэтин көрбөппүн диэн. Ону туохтар били илдьэ барбыт уолаттарым, эдэр баа уолаттар анньан турар баһаалыста баһаалыста диэн үрдүттэн түспэккэлэр көрдөрдөрбүттэр. Онтон көрөн бараннар, сөбүлээн бараннар аны ким Разлогов миэхэ суруйар этэ диэн туохтаа диэн сахалар аны киинэҕитин раз прокатка барымаҥ, миэхэ ыытар буолуҥ диэбит. Биһиги отборщиктар кинилэр самый главный отборщик. Ото билигин Россия бу киинэ индустриятыттан хаха сиргэр киинэ уһулларын балачча истэн билэн ороллор батта. Кэнни кэмгэ биһиги киинэбит наһаа таҕыста ди. Да, да. Ото мен билихалары туох дамбаны тоҕо да кэппи курдук боллум буоллаах, потому что туох буолла ди дойдубутугар билиммэттэр этэ буолла. Биһи баны бэйэбит суоппуту буһа-буһа онтон дойдубут был билиммэт этэ. Сахалар киинэ сатаан уулаллар диэн. Ол иһин булана тугуру бастаан маннык туора улахан пробканы тоҕо инниэхэ наада курдук этэ. Ону Кешалыын мечтайдаан да этибит. Ол холоро мин 16 ылга барабын дии. Биһи 2 тыһыынча где-то 3-4 сылтан үлэлиибит буоллаа дии. Ол да көрдүн хас сыл мечтайдаабыппытый. Ол пробканы тоҕо тоҕо көтөөрү. Иннокентий Мусовитан. Аха. Аха. Ону бу Иннокентийдыын наһаа үчүгэй үлэлиир этибит уонна наһаа маннык туох доҕордуу аҕай этибит олох наар эрийэр этим хайыыр этим. Ону кини үлэн хаалбытын наһаа таабытым тоҕо этэргин хас биирдии киһиэхэ тугу эрэ оҥорор киһиэхэ свидетель диэбит куту наада дии. Кини билэр этэ үлэлэрбин. Онно мин тугу баҕарарбын, тугу саныырбын, барытын кинини кытта тоҕо кэпсэтэр этибит. Ону оннук киһим суох буолан хаалбытыгар, ол илиитэ атаҕа суох курдук буолбутум ээ. 12 сылга үлэлээн бүттүм, мин Госдумаҕа тугунан үлэлээбитим советнигынан. Иккис кылаастаах мантыган туох чиновник буолан олоробун иннигэр диэбит. Ону буллаҕына туохтаабытым оҥорорбор киинэбин оҥорорбор хайдара туох этэ. Хатаан музыка булбатаҕым. Манна доруттараатаабытым, Россияҕа доруттараатаабытым олох табыллыбат этэ кыыспар. Кыыһым мөссүөнүгэр олох бассыбат этэ. Инньэ гынаммын олох кыайан оҥорбокко, ээ, лопураан биһэн баран IT-гэ үөрэнэ барбытым. Ону 2 сыл IT-гэ үөрэммитим. Ону Сколковоҕа английскайы билбэт буолан инниспатаҕым. Ону Сколково учууталлара барыта ол биһигини үөрэтэллэр этэ. Инньэ гынан 2 сыл IT-гэ үөрэммитим. Онон IT эмиэ үөрэхтээхпин. Онтон бүтэрэн истэхпинэ хуруй да хуруй буолла. Хайа киинэбит хаһан тахарый, хайа киинэбит хаһан тахарый. Онтон дьэ ылсаммын, эмиэ төттөрү Франциялаабытым, онно тиийэммин, ынырык элбэх эмиэ билсибитим композитордары. Татьяна Егоровна, эн ити тэттик киинэлэргэр, эбэтэр ити дьүһүйүүлэргэр, клиптэргэр диэн ааттыахха, холобур ити ырыаһыт Анатолий Бурнашов «Суоллар» диэн ырыатын клибин эн устубутун батта. Да, мин устубутум. Ону буоллаҕына бараммыт Мүрүгэ холбуппут, ону Мүрү аартыктарын оҥорбутум. Ону били ойууннар былыр Мүрүнү аартыктарын ааттаталаан испиттэр. Сөп. Инньэ гынан бу Мүрү аартыктарынан аан дойду историятын 5 мүнүүтэ иһигэр бартын кэпсээбитим. Ити оттон народный поэт Семен Данилов тылларыгар Уля Сергучева Күннэй музыкатыгар истээт даҕаны олох бу суоллар аха бу олох бу Мүрүгэ ынаан суруллубут диэн мин өйдөөбүтүм Мүрү аартыктарыгар ону бу аартыктара бары ааттаахтар ону ойууннар өбүгэлэрим диэбит курдук да ааттаталаабыттар онто өйдөр барыта сөп түбэһэр курдук тылынан маннык туохтуу туохтуу ырытара табын барытын оҥорбутум. Татьяна Егоровна, биһиги харах далыгар биэриибит бу киһини оттон айар үлэтин сэргэ өссө кинини киһи быһыытынан, хэп личность быһыытынан арыйа сатааччыбыт. Онуттан кыратык арый да бэйэбит тус олохпут туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. Отон барытын уже тоҕо кэпсээмистим быһылаахпат. Оннук, ол гынан баран эн ити холобур туох диэбитин дии. Оҕоломмуппун кэргэн тахыбыппын эн бардына ырыттым. Кэргэннэммиккин, икки кыыс оҕоломмуккун наһаа үчүгдүк эттин, ол гынан баран эн ааттарын эппэтиҥ. Татьяна Егоровна, оттон эн кэргэниҥ биллэр политик Михаил Ильич Эверстов. Оны ти баһалса хайдах билсибиккитий? Эбитэ хайдах инне кыратык Бүгүн бараары бараары хэгэтиэххин сөптө. Бараары турдахпына бүгүн эппитэ. Барытын мин баҕараммын ити онно манна тириэрдибитим, депутат оҥорбутум, хайаабытым онон барытын мин муоһалаан сылдьабын диэн инник диэн этээр диэбит. Дьон истэригэр диэбит. Ону мин эппит, э самхайаан диэбитим. Аны онтугаҥ туох буолла ди ким эрэ настройкалыыр, туохха эрэ били ину гыныахха, ини гыныахха мечтайдыыр да буоллаххына бу киһиҥ эппиэттиэхтээх буоллаа дии. Эппиэттээбэт киһини мин оччо ну баҕарабын, иччини баҕарабын диэтэххинэ ото комплекстаан киирэн барыахтаах буолла кини. Ону эппиэттиир эрэ киһи киһиттэн киһи туора ирдиир буоллабыт да. Хөп оннотон биһиги була студенны сылдьан билсибиппит. Мин манна туохха медколледж билигин да медучилище үөрэнэ сылдьыбытым кини буоллаҕына лаборант этэ туох физтехха биир учуонайга лаборанынан үлэлии сылдьыбыта. Онно заочно строительга үөрэнэ сылдьар Онно билсибиппит. Тон туохха билсибиппит проводы зимы. Онтойбут эмиэ туспа кэпсээн уһун киэҥ. Билибит түгэни ол проводы зимыыттан кыратык. Мин кытта бастаан билсибэтэҕэ подругаларбын кытта билсибит этэ. Ону мин бу балтыбын илдьэ сылдьабын. Балтыбын күлүйдэтэ иккиэн сылдьабыт. Арай кэллэ кэлбит аттыбар турар, ону арай балтыбын көрдөх балтым үөрдэ үөр буолар. Ону туойла үөрдэ буоҕа диэн санаатым. Ол гынан олох туоһун көрбөппүн бидики ким кэлэн турарын билбэппин. Ону балтыбын көрө турдахпына арай маннык биэтэҥнээбит баҕайы туохтаах уһун баҕа тархалаахпын. Туф ким эрэ тыкта. Ону мен эргийэн көрбүтүм. Оннорок үөрбүт сирэйдээх киһи турар. Оннорок сырдык да сырдык туох баар маны ис үттэн үөрэ турар. Туох да маны кистэлэҥэ суох. Барыта баара барыта сырыы хурулла иһиллэр. Тылыгар барыта саҥара иһиллэр. Кистиэххэ иһин диэтэххэ, оо, оҕоло барыта туох баарынан. Үчүгэй болу куһаҕан болу баарынан барыта итэһиччэр. Оннук киһини ол хааны билбэппин булан аһаҕас киһи турар. Ону көрөн манна дьиктиргээтим. Ол да тухары кини миигин сөбүлээн турар диэн билбэппин. Хаһан даҕаны дьону кытта ханна да сылдьыбат бэйэм дьэ чахай турунан туран барбыппын дии. Онтон тиийэн баран арай маннык барыбытын олордооһун буолбутугар арай эн кинилиин манна олороҕун диэтэ, кинини маннык олороҕун диэтэ кыргыттарбын үллэрэн истэ. Ону бэйэ-бэйэлэрин сөпсөр сөпсөһөр дьону атын-атын киһини кытта олордубут сөп. Миин балалар бэйэнэн аттар олордон кэбистэ. Онтон дьэ биирдэ бабат диэтим. Бу киһи сөбүлүү иһдьэр эбит диэбит. Эбит. Оны билетин бииргэ олорбукка хас сыл буоллай? Так, ити 82-гэ бүтэрэбин оскуолабын, 83-кэ хаас көрсөбүт, билсэбит. 18-пар уже кэргэн тахабын, 18-пар уже оҕолонобун. Ол отто билигин суоттаан таһаарыахха сөп буолар. Ырааппыт букатын. Ырааппыт дии. Отон маннык ситиһиилээх эр киһи кэннигэр кини кэргэнэ турар диидэрчи. Сөбүлэһэҕин дуу? Ото ити эттим дии бу иннинэ. Барытынан гыммытым диэн этээр диэтэ. Ону наар барытынан оҥороттороҕун, онтон үөҕүүтэ этиллиитэ мин буолабын диир. Ону били үчүгэйдик кырыһыабай гына оҥоробун, хайыыбын, үөҕүлүүтэ киниэхэ. Киниэхэ атар. Ай Аны ити ыһыах тэрийэбин, туох эрэ гынабын, меценатпын дии туох республика олох бирээмэ туохтаахпын золотой кинигэҕэ баарбын эҥин диэн курдук. Ото кини холобур оччолорго бу политикаҕа үлэлиир кэмигэр онно эн орооһуоххун сөп этэ да уһуохту холобур эбэтэр кини бэйэтэ онно самостоятельно буоллаҕа самостоятельно холобура туох ол депутаттыы барабын дуһуохту диэҥҥэ ыйыппыта буоллар мин бар диэм эбитэ буолуо ону була кини оннук ыйыппат ол мин депутатка бар диэтам дии сөп туруорун диибин ону өс хайда кыайыахпын диир ну хайда кыайыаҥ хуҕай диибин Оны мен туруорунар була. Онтон Госдумаҕа эмиэ этэбин була. Бу манна дойдуга хэп республикаҕа туох эрэ үлэлээҥҥин кыайбат эбиппит республика боппуруоһун барытым Москваттан быһаарыллар. Онон Москваҕа тиийэҥҥин дьоҥҥор элбэҕи көмөлөһүөҥ диибин. Дьоҥҥор элбэҕи туһалыаҥ диибин. Москваттан барытын үлэ, үлэ бара турар диибин. Татьяна Егоровна, оттон эн күтүөтүҥ биллэр спортсмен Виктор Лебедев. Да. Ити кыра Эн ийэ кынна буолаҕын киниэхэ. Да, кыра кыһым кэргэнэ. Кинини кытта билсиһиибит наһаа дьикти этэ туох бастакыттан наһаа культурнай, наһаа туох киһиэхэ наһаа дьиктитик үчүгэйдик сыһыаннаһар. Ханнык да балаһыанньаҕа сырыттаҕына хоско киирэн кэллэхэ туран кэлэр. Убаастыыр диэн көрдөрөр, убаастыырын көрдөрөр. Аны ону-маны били атыылаһа сылдьабыт буоллаа дии. Ону биһээт маҕаһыыҥҥа киирдэ даҕаны миэхэ специально кириэһилэ да олоппос дуу буолар. Онно маамалара олорор, онно кинилэр таҥастары кэтэллэр хайыыллар, ону көрөөччүнэн олоробун онно. Наһаа дьикти сыһыан. Ону мин наһаа соһуйбутум. Кып-кыра оҕо, улаана 19-таах эрэ дии. Онно бұл олох киһиэхэ олоҕудан киһини маннык этэр маны өрө өрө тардар, өрө көтөҕөр курдук сыһыаннаах. Ол иһин туох туохтааммын, таптааммын, хайааммын киниэхэ киинэ улаарыҥмытым дии. Оттон бұл били ынырыктааха хейтиҥ барбыта дии. Ол кэмигэр туохтааммын эшебэ пока билигин наада тоһуох диэбиттэрэ. Киинэлэниме айыкка Уокка арыыны кутар кэриэтэ буолуо дии. Ол иһин тохтоон хаалбытым. Онтон билигин эмиэ хайдары кыра-кыралаан Сөргүтээригин кыра-кыралаан кыһыйан кэлэбин. Оҥоруохпун баҕарабын, потому что кыра оҕордаҕынааҕы историята интириэһинэй. Хайдах бу маннык таһыйдьа ыгынньаа сылдьар оҕо да ханна юртаҕа сылдьар туох чуумҥа да чуумтан сүүрэн таххар ыгынньах оҕолор бааллар оннук маннык крепенькэй оҕоттон итинник киһи таххыбыта ону көрдөрүөхпүн баҕарабын сиһилии диэбит курдук. Онутун экшен буолар буоллаҕына экшены баҕар кимиэрэ атын киһиэхэ уултаран бараммын бэйэм продюсердук сылдьыахпын сөп холобур. А так сценарийын бэйэм суруйарым буолуо. Арай биир иитини иитиим эрэ холобур баҕар сөбүлүөн суоҕа. Баҕар наһаа маннык хайда эрэ били туох баҕа иитии булун сөп. Били ча туох меркантильнай дуу эбэтэр мелочнай дуу диэн һэп омос көрдөхө маннык диэн ыйытаар гынабын. Эн ити чугас дьонуҥ, кэргэниҥ уонна ити күтүөтүҥ холобур ааттаталаатыбытчы. Оттон этэргэ дылы кыахтаах дьоннор. Хэп да. Онон буллаҕына эн холобур ити киинэ устаргар туора хайыргар холобур үп өтүнэн ити дьиҥэр эйиэхэ кыһалҕа буолумун сөп билигин буолун сөп түбүтэр хайдах Ото биһи билигин иккиэн пенсионер буоллахпыт дьэ. Онон туохтуур буоллаа дьэ ыарахаттардаах. Так буоллаҕына би киинэ улуутар улахан үп үбүлээһин наада. Би мин ити инники киинэлэрбин уһулбут сыанабын эттэхпинэ билигин киһи күлүө буоллаа дии курдук. Оттон хайда били хаха дьоно процедура ханааччыбытчы. А ол Татьяна Эверса биллэн турар кини уһулар боҕо булатта кини хайда баар ханта баар хачы булун сөп бай дьахтар диэхтэрин сөп. Бэп баҕайы битти. Бэп баҕайы ди. Саныырга үчүгэй. Онтон зарабатывайдырга икки эбэ. Оннук эбит. Холобур ол бэйэм экономист буоламмын ол фондовый рынокка гынан манналар ону билигин тибарта кризис иһэрди улахан. Даже аан дойдуга биллэн эрэрди. Ону дальше хайда була билде. Ол этэн билин даҕаны олох айар туохха сылдьаҕын, уххаҥҥа сылдьаҕын. Тугу эрэ өссө да айыахын тутуоххун баҕара Оттон да иһдьээҥҥи куолас уоскуйбат этэ. Быкыр тохтооҥын диэххин баҕарам буолла дии суох буолла. Ол иһин быраһатааҥын туора форма бу көдьүөн аһатыыгын. Холобура, кыайан ол киини уһулбат буоллахпына билигин да туора ити арт искусство өттүнэн барыахпын баҕарабын. Скульптура билигин бэлэмнии сылдьабын. Уже идеята эҥин барыта туга баар. Вот именно оҥороору гынабын сөп. Онно именно ханна эрэ западка духанна туттаххан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ол иһин онтойбун токкуйдуу сылдьабын. Ханна баран оҥордохпуна, манна холоро оҥордохпуна таһаарар, за границу таһаарарга, кырынсы тагар таһаарарга ыарахаттардаах буолара ду хайдах туону көрүөхпүн наада. Онну курдук. Туор иһин бир ханан эрэ Этитиэн баҕарар, ол форматын көрдүүчүм, хайдах форманан. Эн олоххун бэйэн оҥостубут дьахтарга киирсэҕин, ситиһиилээх дьахтарга киирсэҕин. Хөп? Бу өссө аҕата суох бэйэн бу тыа иһириттэн үүнэн тахсан, билигин бу биллэр ситиһиилээх киинэ режиссера, үчүгэй дьиэ кэргэннээх, үчүгэй тулхадыйбат тулааһыннаах дьахтар миннибэр олороҕун. Ону Хаха кыыһыгар кыргыттарга анаан эн туох сүбэни биэриэххин сөбүй? Холобур, хайдах гынан кинилэр эмиэ олохторугар ситиһиилээх буолтарын сөбүй? Олоххо хаамыы сүрүн тугуй? Итиннэ буоллаҕына Кыыс өттүттэн. Кыыс өттүттэн, кыыс өттүттэн то таптал. Сөп. Аны эрэл эргэр эрниэххин наада эр диэн эрэнэр киһиҥ буолуохтаах буоллар. Онно эрэлин суох буолла да уже ыһыллаҕын. Аны туран буоллаҕына ити туох диэн бар суол диэн дии. Киһи суола. Бу манна нарык улахан суолтаны уурабын. суол диэҥҥэ сөп. Тоҕо этэргин була эн традицияны суолу кыайан бэйэм тобулбат буоллахына атын туора суолу сөп да өйдөөҥүн туохтааҥын тобулбат буоллахына хотя бы традицияны тутус. Сахалыы саҥар, сахалары кытта сырыт, общественнай олоххо кыттыс, туора турума, дьону аһын, тугу эрэ гын, гына сатаа, интириэһиргээ, оччону били тугунан айанныгын традиция суолунан бараҕын. Бу суолунан сырыттаххына иһин бир муммаккын. Иһин бир ханна эрэ эйигин таһаарар. Ол таххан иһэҥҥин, ол сылдьаҥҥын эн холоро бэйэҕин оҥостуоххун сөп буоллаа дии. Ол иһин мин тоҕо эрэ тиийэммин ханна эрэ Нью-Йорка дуу, Лондоҥҥа дуу, Парижка дуу или Москваҕа дуу тугу эрэ атын омуктуу туора постмодернистскай туора оҥоро сылдьыбаппын дии. Именно саха култууратын суолунан баран иһэбин дии. Онтон онно эмиэ иитии эмиэ туспа оруоллар буоллаҕа да? Мин була холоро Хаандыгаҕа оҕолорум кып-кыра эрдэхтэринэ сөп таһырдьа оҕолору кытта нууччалыы кэпсэтэллэр. Телевизорбыт нууччалыы, детсада нууччалыы, саха кылааһа оскуолата диэн суох, да детсада диэн суох. Олох специально иннибэр олордон эрэн мин сахалыы үөрэтэрдим. Киэһэ кэлбиттэрин кэннэ били нуучча тылыттан таҕыстынар диэммин хахалы кэпсэтэрдим. Наар ону маны ыйыппыта буолан, кэпсэппитэ буолан, тохтообута буолан, наар били хахалыга тардар этим. Инньэ гынан кыргыттарым иккиэн ол уу хахалы хаҥараллар. Ол кэриэтэ был хиэннэрбэр кыратык куоттардым. Тоҕо диэ бары Москваҕа төрөөбүттэрэ, инньэ гынан Москваҕа бары хахалы хаҥараллар этэ. Онтон манна көһөн кэлэн баран тоҕо нуучча буолан хааллылар. Дьикти баайа. Мин бу Москваттан олороммун маннык биир эмит тэрилтэҕэ эрийдэхпинэ, хахалыы аҥардахпына ким да миэхэ эппиэттээбэт, нууччалыы эппиэттииллэр. Бу бэйэни билбэтим ээ, убаастаммат дьоннор дуу, олороллор дуу турукка кэннигэр да бэйэлэрин сэнэнэллэр дуу, улуу нуучча омуга диэн туора улахан туора баар дуу да тоҕо оннук баарын мин сатаан ити тобулбакка сылдьабын. Мин холорон ырааттан хахалыы кэпсэтэбин, ону кинилэр нууччалыы эппиэттииллэр. Онтон Москваттан эрийэбин диэтэхпинэ дьэ сахалыыга көһөллөр, били сахалыы хаҥарда диэн. Хайдах эрэ туох эрэ маннык ити мин миэхэ сөбүлэммэт. Холобура мин бэйэм туохпун дии аҕатаҥ эн оҕобун эрээри хаһан да куһаҕанна санамматаҕым. Тоҕо эбээм эһэм миигин олох наһаа маннык өрө тутан ииппиттэр. Маанылаан ииппиттэр. Маанылаан ииппит буоланнар ду хайдах дуу дьаһаныыбын. Түмүккэ баһаалса баҕа санааҕын сиэппин баҕарабын дии бу Татьяна Эверстова баҕа санаата туох эбитий уопсайынан? Вот ити билигин мантан салҕаан эттэхпинэ, сахалар элбээн иһиэххэ, сахалыы саҥаран, туруктаах норуот буолуохха да, киһи ханна да тиийдэҕинэ барыта хантан сылдьаҕын диэтэ саха сириттэн диигин, сахалыы саҥараҕын, традицияҕын билэллэр, билэҕин. Холобура, традицияҕын тылгын билбэт омук буолаҥҥын ханна эрэ омук сиригэр сырыттаххына, там нууччалыы саҥараҕын или нууччалар культураларын, там литератураларын иин билэр буолаҥҥын, эн нууччаны хайдах гынаҥҥын туохтуоххунуй, интириэһиргэтиэххиний. Ол иһин именно сахаҕынан кэрэҕин. Ону саха, саха буолан сандааран иһиҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Наһач. Татьяна Егоровна, эси төгүл барҕа махтал буолуохтун, уонуттан эйиэхэ баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, айар үлэҕэр үрдүктэрдик ситиһиилэри, өссө даҕаны эн саҥа хартыыналаргын, киинэлэргин көрүөхпүт диэн наһаа эрэнэбит. Уонна өрүү бу курдук кэрэ буола сылдьаргар сырдыгы, кэрэни саҕа сылдьаргар баҕарабыт. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах тылыгар бииригэ ыалдьыттаата Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, киинэ режиссера уонна сценариһа Татьяна Эверстова. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.